và thăm xem cả nhà mà phía bà vị khai bò không mình lướt xôm lòng ọt lòng ọt cài nằm mà xa cảm thay mong cốm chung bố khôn bà rốt tên ạ trái tiếng bấy mình bà bút bà thua nâng bà xong đòi xích đầy cà rộp trẻ thả là giang cây lên xôm nằm mà xa cảm thay mong cốm xâm đạch bà xong gửi tiếng bì gần á này bà rịa chiên ạ chạc Campuchia đòi xích đầy cà rộp nằm mà xa cảm thay mong cốm cả nà khôn mạch chá ពុទ្ធេរានុធិរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គកំពុងតកងនៅគ្រប់អារាមដ្ឋានទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាមួយលើក៏សូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានចម្រើនពរញាតិញោមបងប្អូនស្រីប្រុសសាសនិកជនទាំងអស់ណាដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីពោជ័យជីវិតជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃសុបួនកើត ខែភក្ត្របុត្រឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2561ហុកសិបបួនដែលត្រូវនឹងថ្ងៃទី10ខែកញ្ញាឆ្នាំ2021ផ្លេចខែថ្ងៃកម្មវិធីពោជ័យជីវិតរបស់យើងក៏បានវិលត្រឡប់មកដូចសពមួយដងហើយដែលយើងធ្វើការផ្សាយជារៀងរាល់រសៀលរៀងរាល់ល្ងាចចាប់ពីម៉ោង ឥឡូវយើងដូរមកវិញនៅវិទ្យុមនិន FM 87.7 MHz ណាទីក្រុងភ្នំពេញណាគឺយើងធ្វើការផ្សាយតាមវិទ្យុដែលទីតាំងស្ថិតទីតាំងវិទ្យុនោះស្ថិតនៅវត្តកោះមេត្តាពោធិ៍វង្សហើយនេះគឺជា ការដូរម៉ោងជាលើកដំបូងរបស់កម្មវិធីយើងហើយដែលពីមុនយើងផ្សាយម៉ោង3ម៉ោង4ឥឡូវនេះយើងមកម៉ោង5ម៉ោង6អញ្ចឹងបានម៉ោង5ម៉ោង6គឺជាអាចថាជាពេលវេលាមួយខ្ញុំកណ្ដាលមកភាពឆ្លៀតឱកាសធ្វើកម្មវិធីបានច្រើនតិចទៅកាន់កណ្ដាលគុណចាស់ញាតិញោមព្រោះនៅម៉ោង5ម៉ោង6នេះគឺ វិជ្ជាប់ទៅនឹងកម្មវិធីមួយទៀតរបស់យើងពេលរាត្រីគឺម៉ោង7ម៉ោង8អញ្ចឹងខ្ញុំកណ្ដាលមកភាពនឹងព្យាយាមធ្វើឲ្យបានច្រើនធ្វើបានជួបលួបដោយសុំបន្ទប់តែតើបានសុំបន្ទប់នយោបាយវិសុខ្រៃនេះយើងបន្ទប់ផ្សាយហ្នឹងហើយមានបន្ទប់អញ្ចឹងស្រួលទេញោមអត់មានអីរំខានហើយអញ្ចឹងការលើកឡើងសម្ដែងធัว របស់យើងក៏វាមានការបែកអារម្មណ៍បែកអីទៅតាមនោះដែរអញ្ចឹងខាងដើមរំលឹកញាតិញោមប៉ុណ្ណឹងញាតិញោមចង់ចូលរួមក្នុងការឧបត្ថម្ភវិសុខមនិនញាតិញោមចូលទៅតាមលេខដែលព្រះអង្គនិយោជវិសុខបងប្អូនមនិនអបអូនមនិនបងប្អូនតាមធារីណាញោមនឹងលើសំឡេងប្រកាសរៀងរាល់ ដើមមកណាដើមមកដើមរាល់មកនីមួយៗគឺលោកដាក់ប្រកាសឲ្យមានការចូលរួមព្រោះកម្មវិធីយើងផ្សាយនេះលោកអត់បានឲ្យយើងបងប្រាក់បងកតិទេបច្ច័យលោកដោះស្រាយជំនួសយើងញាតិញោមចូលទៅលោកទៅលោកនឹងដោះស្រាយនៅផ្នែកផ្សេងៗមានទឹកភ្លើងមានថ្លៃអាពាហ៍ពិពាហ៍ថ្លៃសហការីអ្នកធ្វើការ ហើយនឹងការកសាងអីនោះហើយញាតិញោមចូលតាមលទ្ធភាពចុះតាមដែលញោមមានសម្រាប់យើងអត់ចាំបាច់អីណាស់ណាទេព្រោះយើងមានមុំទៀតពេលយកហើយយើងទិញមុំគេផ្សាយនឹងហើយចង់ដាស់តឿនញាតិញោមរំលឹកខាងដើមហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងសិនដោយយើងដូរមុំមកហើយខ្ញុំកណ្ដាលថាភាពអាខានច្រើនចំណុចទី 2 បន្ថែមពីលើចំណុចទី1ទៀតថាដូចជា3ថ្ងៃទៅមុខនេះក៏បានធ្វើផ្ទាល់ដែរ ប្រកេនហើយនឹងចម្រើនពរអញ្ចឹងដោយសារថ្ងៃស្អែកនេះខ្ញុំកណាអាត្មាត្រូវធ្វើដំណើរទៅសិមរៀបអញ្ចឹងពី3ថ្ងៃថ្ងៃទី3ហ្នឹងក៏មកវិញដល់ពេលយប់ដែរអញ្ចឹងអត់បានចូលធ្វើកម្មវិធីទេណាអញ្ចឹងមានតែចាក់ហើយរៃនឹងព្រះអង្គបងប្អូនអពរទៅខាងនយោគាត់ចង់លោកចង់ចាក់កន្លែងណាក៏ចាក់ទៅ
bất thiện là bọt dương nó mừng qua là số thế thế dương sầm đầy bàn tích bê thế bà dương tiệt tụ nó bê dốc dương sầm đầy bàn tràn tức nó bất thiện là bọt xem xe nó nâng cứ khang đám bình đẳng chân là dương nghệ chô mò cam vị thi mò bất thiện là bọt rồi bỏ dương vĩnh đòi nó lấy nó bất thiện là bọt rồi bỏ dương chưa tu tao dừng lựa vì thằng ngày chán một đó thằng ngày rõ hô cứ dừng lựa lãng xâm đa nhóm bì mong qua là sốt hay là lâu nấy cứ dừng chô tao đó mong qua là tì bì hai kể đi ra xếp cục nâu bộ qua là chia bằng đất nè kể đi ra xếp cục bộ qua là bì là dừng bàn khliệt chanh chai rồi hai dương ban cơ long tới ban hu tới à lấy chôn mặt đó kể từ giá xem có đầu bộ của chế bản đất chung bộ bọt sốt nấu khăn ông sống cống dùm đạp nhiệt nhộm mùi chùm nốn đè là sau ban thuê ca vì vọt khuôn phải sao ông lấy hạng áp đẹp vì vượt cái này khi ông cả mà hiệp ra bịa thả áp đèn cái này lộ bộ nó tận nạ complex an đường to bọn là nâng cả nhà tàu tàu khẹt ấy ở đường ấy khi chạm to nhôm của bung nhiên đạp đường phong lộ bộ nè bất kỳ nằm nặng chẳng ô sầm lên lư soi tiền mình chết rồi chào mừng cả nhà bất thèm cái này chào mừng cả nhà xả thèm đuôi mùi tiền mới cái này lộ lư khlang cơ na đang tham mấy bạn lư sói cơ na ta chậm tí ta sống chẳng sống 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 chậm tí ồ chẳng bạn đấy ta xung lên đi bạn lư thế chậm tí nhận nhôm này đáp với chúng ở đây tí chậm tí ta khi ông cả nào mà phiền sorry là phải hát chia bờ sầm lên được sói men này cần hạt tiền tu sạ mà prep tua lên là sầm to nhận nhau chạm mưa cần hạt tiền mòn chạy mưa về lư đã ớt nâng phải chia tệ tu nâng ca lư cơ na tao hay bị ớt sâu phong cơ na các bộ này prap cơ na đang thở ớt sâu cái này sống tích nó nhận nhôm đối xong cơ na tham ban bị chia bị đau mòn tích hay tha sâu là o thế ta cho là bản năng san chạm ngày coi chạm sầm rùa ai sợ bá này bản năng cơ na cứ tiệt tùng tờ nâng cá sẹp cốc chuồn chia bản đất hàng hàng đờ mày đấy hàng môn mày đấy trong cơ na mà phép có bàn tiền bị chuộm nâng bịa tha bọt và sọt nè cả nhà bờ dương để dây pi bật bật sót cả đại nhiệt nhóm tránh pi cào tia này tránh cào tia cứ tránh mò chuột rồi còn mò sẹp cộp nè hàng cào tia miền nè này nè nông chăng tới với chia bật bật sót dương mùi lấy dương ở tuần dễ tha cả sẹp cộp nội ấy chia bản đất từ chia bộ quần piel tập hết nà ấy tê đời xa ca xếp cục rồi bỏ dưỡng dưỡng ở tuần school bộ cuộc anh chạy nè nè mình ta cái này xong mà chia sẻ xong lên tính cái này cái trong ôi bàn đợt ơi lưu cho bạn hết phần đăng mạnh xong xa tích tiết hay xong chuồn cá về mò bị
Nát lớp sai tua nó không bằng tốc với nó. Với nó với đôi chìa miền bánh hà ấy khá đà. Này đã tới lưu đôi lưu cho bà chiêng. Tuyệt chiêng khán. Cái này to cho lấy không cái này to. Giang này giang này to giang đâu ta. Sau chia sẻ. Cứ xem cả na mà đại trai lựa được bật bật sọt nấy mình tuần bàn bật đọt tờ lờ thả xẹp chuyện mình đơn tề bàn tè chạy sợi đáy nó bê đà dương thuộc rồi nào tới nông sọc nông phùm nông nông đồng bòn dương nấy dương bật nà thả mình đang thả nè crowd nè đọt tây ấy nấy kê miền ấy là dạ bót rồi biệp na miền phía xa rồi biệp na miền ca này dễ sẽ đây rồi biệp na đôi khi ông cả na mà phép luôn anh tuốt cả pin nợ phúm phía xa bịa bệnh để prà nâng cứ tha đôi kì cho đòn tặng đắng phía xa khmê dưỡng thả đôi kì cho đòn tặng đắng á rồi khi ông phúm dưỡng dưỡng miền bạc áp bạc tố tế để ọt miền nè nè prai ăn miên nè chế đằng hay cà prà bịa để cua xăm bịa để xe lật thua nè phum prà nưng cứ a hong mừng nè a hong mừng nấy cứ chỉ bịa xe lật thua và bỏ nè phum dương ấy ăn miên rừng lên dậy tí nè dương nè cào để kì mình tận luộc để dòng prà trắng bề để kì trâu tới cứ thấu bịa nưng ăn lọ sao vấn đề nè nóng biện nâng xa lật thua cứ xa mạnh lục ôn đợt nạ mạch ấy chùi bởi chìa cơ nạp hông nè nhưng chân tập bôn đáy khi ông cả nạn hoa phiệp nó mình chìa mò xẹp cộp thà chìa bẩn đợt chìa bìa lợi tê sẵn khán dương xẹp cộp nạ khẳng cừu rồi bì dương bàn xẹp cộp nạ khẳng cừu dương kết dương cót xung cồn ông bì mở nụ ông pi bộ cua để dương sẹp cộp nung thà ta chia bộ cua vào phết na ta dương bật to sẹp cộp từ tiệt bàn để ọt chia bộ cua pi chia bộ cua từ chật rư có chia bộ cua bẩn đất rư có bộ cua sợi chật rương rào để dương ai thưa ca cọt sầm cua bàn ông pi bộ cua pi ông pi bộ cua từ chật sợi chật cái nào ông quân đang lục ôn thà lư cho bà hai nào ông quân đang ngay đang thà cái nào đập mạnh lư để cua xóm chẳng sưu đang phơ đang chia diêm chưa cầm lăng chật phong đây về là dương là gì mình sợ bạch prang miền bắc tộc chẳng cái nào gì sợ bạch prang này chẳng tham ở phố dương trái tịch sợ ở đa to cứ dương sầm lăng từ mưa ấy là bọt chia bớt sách vì bảy rồi bỏ mình nô miền cái thuế vị trí thuế menu thuế thuế bay ní cứ trau tranh lớn prom khnề thì mà đó anh men tranh bạch ra từ khnề thì bà san na thuế menu tàu từ hàng lạch hơi thuế cái hơi nâng thuế vị trí mình ai tàu từ hàng cả thì chắc nhận dùng tạm biệt nâng tuần thuế menu chụp bộ tàu tư kháng lạch thuê cái hơi nâng thuê vị chạy mình ai tư kháng cọt lại chẳng bà thuê mà nô tàu tư kháng lạch ấy sắp tàu thuê vị chạy thuê cái tàu tư kháng cọt chẳng mình nói thả tàu chật mình sợ chật tì mà nô bọc biếng kìa mía thua mía chật chìa bà thiền chật chìa bà thiền bà nây thả chật chẳng ô tư rùi hai dương bê chật đá bạch ra này tự chật rồi bỏ dương chừng ôl mó tao thạc luôn anh sợ chật rất mình tì đá bạch ra tự để chật chừng ôl mó thạc luôn anh chìa bản đất mình tì ai cả lấy nâng ạ nhận nhôm trâu thôi cả cọt xung của chìa đồng bố nó bê để dương chập đám xẹp cốc nẹ ní xẹp cốc nẹ nô chìa mình phát tê nhôm nó bê để dương chanh mà xoay rô ca xếp cốc khní khní miên mà nụ
chế chế ra nó không xung cầm dương nâng cứ tiền lõ tiền à cọ đại dương rau xếp cọp ấy nè anh mà ậu thì họ ca xếp cọp đầm bốn dương ạ đăng tì bro nè khá lệ bột tập bột khăn nè mình bằng hai anh chị chóm mình bằng hai anh chị chấm họ thì rất là bị say thời tiết cứ bộ cua để cái miền chế tình á trong của họ dương bà sân này cái trong của họ dương á bộ cua nô cứ kê nâng thơ sưng thật cọp vì thi xa đầm bay của họ cái chọn bỏ dưỡng cái pra là bệnh cách có cọp vị thi đầm bay bọc đôi khnia tàu nâng sạch xa hào xa hào miền sạch to sạch khla bộ và xong tiếng sạch chma để dương chân châm để nâu nâng sậu nâng phùm dư mùi dưỡng á bà sân này về chọn bọc về chọn của họ nẹ na này muối việt thư mạch việt thư ở slot bột việt thư ở tuôn luôn việt không xâm rùm việt không tha dễ tớ ấy để dạ bọt ở bọ sạch nữa anh cứ tha mơ tớ lọ bật priên na chma lộp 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 dương mơ bị chừng ngay tớ ư mơ chma nó hả nó miền sal nghe chma miền sal đã xâm rùm mà trên trường mùi mùi khlạch bơ xâm mau khlạch bà xâm mau kriệt khliệt chai khnì ấy chẳng tài khla to có đôi khnì đây về chiên chơi tao mùi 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 dương mơ bị chừng ngày tới á nâng sầm đạp này nè đè mơ bị chừng ngày tới thà ui khla nâng lõ ná xong xây để xa xe lấy mơ tới bàn đờ squat công miền entry sang về rạng entry sang về rạng cứ ca sầm rùm cho nó entry nó lõ ná bạn đây dương mơ bê khla to chma sầm rùm đà miền entry sang vô rạng nâng cứ đà nó bê nà cứ nó bê đà việt trao pra là bạch cạch còl việt trao ca bọc pra nâu mà nốt cứ việt trao tê sầm rùm hai việt trao tê của họ hai chẳng việt đà thư tươm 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 đà bạch bọ kê việt trao lịa cầm nuôi lịa là bạch lịa bực bộ là bọn khuôn chất này dễ thật tư khẳng lạch đó là chất bình chìa mốt thì tư khẳng lạch đó là bình về cháy mốt thật tư khẳng cạt tha bình tra bình chật chất chia bẩn đất tư khẳng lạch tại đó là bình mốt tư khẳng cạt ở dương tử khơi bình tra hết á dân nhận nhôm để dương thật bình bạc nè đảm bây xa vầy dù là bộ quà bình bộ quà chìa mặt đất rồi bộ quà bình mình đe bình làm đẹp pole đây, bên khác có pole đây. Bộ quần bia tên, để pole bia đây mình bật bia đây không bị chật, bia đây không bị bia đó bỏ bẩn đợt. Bên khác ở tầng chỉ ba phao luôn anh phong bộ quần bia. Thép ở tại họ tiệt. Pole đây con khay là con thay cho vài khẹt mũi nở. Số mấy sám cốc bán tờ xếp cộp cho mùi chào chào con khái á ná xếp cộp cho mùi chào chào đôi xa anh chạy tì quật phơ cho vai khát quật ở tù sư cún bì bì cô nà nà bì bì xâm đạch nà bì bì cô nà đó là chẳng tức tông chua ní về miền chất lộp luồn hơi thơ bạp đạch nà thơ bạp đạch thơ trong thơ sạch luôn ảnh rút có thơ ôi mình trai thơ ôi bị chia bùa rốt bị chia rẻ nóng cú nông nha sọp mình trai tổng xưng ở tổng sọp tổng chua nè té đời xa tổng chua nóng kịp sạch chua chung tức mình đang miền na hiên to tua cho mùi tổng chua sạp tờ bê mùi nó chào chào nè chia mình trai chuôn tì bẩm bơ tì bẩm bay na nấy nó thân ạ chùa nâng lấy nữa thân ạ mình trai thân ạ tiếp á cuộc nâng có bán chia giếm thư khiệt cứ xâm lạp tông chùa rồi bị cuộc thư khiệt tông chùa mình bán xâm rạch bán ấy cuộc vô cuộc bạch tao xâm lạp tông chùa cuộc bông ở đấy nâng ngày lô bóng lại mông lại lô bóng lại tục chạm bê mông
bảy mông bảy ở đây ơn mông bảy mông bảy lái tiệt nè dương miền mông đi dương miền mông bảy mông ở mông pram mông vừa mui vừa mông đi dương sai từ căn vị sụ mình nên nè chẳng mông bảy mông bảy dương phơi tiệt bỏ tao na thì nói chăm đừng bật tụm nâng phơi to tiệt phơi to tiệt nè dương to sạch rương bên nó cứ công thầy đại chia cho vài khe nữa nghe để chào chào kịch luôn tới trào ban bậc ca chập cột ti cái này chập chào chào bán có ba chào chào miên đồng buồn bên đây chứ nè bề đại chia bậc ca tông chua này bậc ca này công thái chập bàn vấn té ở vậy đây bị say thua oi mà hai chuôn từng lai mơ khơi nhá mơ khơi trong thái chào chào cứ chia vừa rẻ bỏ rò đường ấy cứ quật hiền tờ thơ khiết hiền tờ sầm lạp tông chua tờ bay sầm lạp mình bán đói cướp chế vừa rẻ bỏ rò mà nịa kì chặt tụ thần nịa khá hàn kì chặt tụ thần chìa nịa khlắng á nè dường công tuần dạy đó nịa prai cho tôi hỏi chẳng bên nó con thấy chập bàn hơi rồi bị chị khá nịa mà thúc có đọt lên khuôn ánh nâng miền tô đá nè đàn chẳng có sự chật lìa lên đầm này chia cho vài khét cặp rôm tờ tám chào chào pro chào chào miền tiệt nạ lọ miền nạ chẳng tớ mở tờ đôi sự phiệt bỏ rò nè chỗ tờ đo tiệt đo sạch nhiệt bỏ ông khluôn ông bọn khluôn bỡ thuyền tờ tù chào chào sầm lạp sạch nhiệt ông bọn khluôn đồng ốc mò tờ cô nâng đôi sầm lạp cho lõm tì mùi đôi xa ban chào chào lõm mò chẳng tới quật có chụp liền ôi nẹ bầm rơ nâng tiệt tiếng bàn mà nâng thơ cặp chữ thơ mà hộp tầm bay chụp liền dọc lớn chào chào vì nẹ con khai cái bông để xâm ràn lúa nẹ bầm rơ trong phở ấy nâng nè xâm liền cầm bật bật kia tầm bay thơ chữ tầng dọc chụp liền chào chào ông bảo bằng quật tự tinh xa nấu chai phùm nấu tẩy bảo quật nấu chai đại bị phùm lưu tờ kê sầm liêng cộp bét nông nè đạc mà chào chào nông thái nó đạc nè bợ lụi bợ bằng uội mờ tao khơi sầm liêng cộp bét sầm liêng ấy á nè đang thả ô ổng quát mình là ổ chùm buộc cuột tê ổng có bọt cuột ấy chẳng tới này anh chẳng cứ buộc quát sầm đạch cho ta sầm lắp nè tầng ổ nông cho môn croi bị sầm lắp ổ bụi nó sao để ông pro mui quát để tranh được tinh ra là ở nào hàng cài bên nó tờ lọp coi bị sầm lạp hơi chạy mờ tới khơi tiêm cặp trụ cặp nè khơi trụ chập tròn chập ấy sạch sạm đâm tự cái đào đâm ấy nhớ mà cột đường thấu dương sầm lạp nó khó con thấy cột có bên chị cột có miền với bờ đại sơn này té cho po chao chao để kỳ chặt tụ thái chia và rịa bỏ ra nó bên nó ấy có nôm con thầy nâng chảnh bì tìa ôm nâng tạc đo phật tề rà bong tìa ban một thuốc chụp ôm để chi sạch lìa mò bì phùm tinh sra nâng có rịp rộp thà măng tơ chào chá chú mọc hào kráo măng tơ nè măng tơ nhớ ngài măng tơ rư mùi tiệc hào chào à man chào à man nè đấy có mừng từ đừng phải tờ la liều tao niềm hoàng cáo phải này chạm ấy mừng từ mến được gọi chào man à chào à man rồi chào man mừng từ đấy trong phải chung một cáo này tao nghe nè ôm hao là bị hao chân tới chào tàu chật chồn về tới thà chèn chó lên đọ đá mới chạm sầm lấp ôm tiền chân ban con thái nâng cột chập ở đập nhẹ khuôn bờ thắng ai mơ tớ tha chào nâng chia và rịa bỏ rõ chia nệm miên côn là thua trong thư khiện mần trái đâm bay chui rồng đó priêm hạc sát tranh bị krom ca kịp sẵn cót rồi bỏ tông chúa ná thư khiện tông chúa nâng đâm bay chui rồng đó priêm hạc sát tế tam bị chào xa hào ná xong bay tớ ôm khluôn tha sạch nhiệt từng lái sầm lạp trở lòm thôi này đăng thay trở lòm hơi bần to sầm lạp to tiết á bần to sầm lạp to tiền bên nó con thấy quật chập đám
chạ chanh vì chào chào tàu chạy tàu khnìa hãy nhôm cứ tớ cái lấy nâng ca sẹp có anh mai trong bạch mà tiền mò nếp bằng hai vì ca sẹp có để thu ở dương mơ khởi dương chanh mò phliếm phốt bì tía phốt bì sổ phốt bì phú mà rưu dương xoá xoay đô miền mịt phía sẹp có hai đồ bông đáy mịt phía rưu bộ cua dương sẹp có bộ con nà liệu cùng nuôi còn nuôi bật băng mình ở dưỡng đăng tế ở dưỡng đăng tế bây giờ mới khởi scam hiệp nữa nè khởi scam hiệp tránh mó tiền việt ca cai với ca đăng tế chia bộ cổ pia chia bộ cổ chia ra chia bộ cổ ha chia bộ cổ chia bộ cổ bỏ rõ ấy nâng sợ chia ra đấy nâng dưỡng mượn đăng tạm nâng ít cứ chia bọt bật sọt muối phó về chia rương ổ tế ho muối phỏng xong bay tè cuột chia cho vài khát có cuột mình ai nâng mơ nâng vô tuông ông bị chất rồi bỏ chào chào bàn phong bê nô hãy cuột mình nâng chia cho vài khát mình cái lợi on on ở thua cho vài khát tê hãy cho thông bụi dường đè bà chia ruột phía chân khmer dưỡng á mình sau bàn tự tù nâu ca riêng sốt ấy bàn tê đòi xa dường chụp bất tiền nâng sân kriêm tròn đồng nạ ca sọc bẹp giang phốt bì sân kriêm tớ gô chụp bánh hạ chiều bệnh hiệp rô nơ rồi khóa khát xà la riêng khá thèm tiết tớ đòi chân tớ hướng ở sau miên bọt bọt sốt ở sau miên chụp này đăng tế xâm rạp đề thai chìa bọt bọt sốt bọn khí xông cả nà thamà phía chanh mò đồng bông chanh mò đồng bông cứ xâm đáy nâng bệnh bệnh bọn dương nâng thuộc tại pra nâu phùm tiền bàn mán đại dương biển đi lọ biển nô về ạ sơ rô sẽ là thua trong cả năm hiệp chia dâm đạp trung vinh hãy chia dâm dây tam kể má xong dưới lấy này ó nế còn dương dây bị đầm này cá sẹp bóng xâm đánh kể ra cộp nướng đạo môn kế nâu một con tiền xam sập của cá hơi vô tập trong còi là tiệt cứ sẹp cộp khăn này biệt thà xe cái này cứ sầm khăn bên tê ôi sẹp cọp hơi ha mình ôi sẹp cọp từ tiệt ôi sẹp cọp bộ quần chia sọc đỏ bộ quần sợi chia ra bộ quần chia bẩn đần hơi ha ha mà này với chia đại khác đó cứ mình on là sầm đen nè bộ quần pìa chăng đôi rưỡi nhà xong mà chia giảm tí cho cái này nè bên bánh hàn tí cho tại vì cái chỗ máu cứ trao đánh tí cho ai phải chạy rồi dừng lại nâng tu bê đã khơi như kia này dê lõ lõ khi ông cả nè tiếp hẳn dê tam ta mình chê hình dê tê bịa tuôn luôn có chia dê em riêng hẳn này dê tam khá tư còn cho đăng bóng bê nhá còn cho đăng bóng bê chê chìm riêng tu mình chơi sầm bia tê chẳng có chliet chìm riệp su chliet sầm bia đôi xa nè nó chung bình dương nồng khi ông cả phía tranh bị đổ bố mà nấu vót đôi chỉ tại nấu cao chiên nhau nhằm buồn cao chiên chay đó nó vót nồng ấy miền từ bị khẹp xin xin có nồng miền gì gì á miền gì từ tam lộ khai gì là từ đòi quật đôi gì mũi cho gì xì cho quật gì xì thuật à quật này nó bánh đắng thế tại quận này đang thảm mê này nào tổng bọn năng quận miền sạch quận khơi khá bị phân ông bênh khá bị ai tử ở tờ chương tớ quận chê chìm riệp su bịa cua xóm ở dưỡng quận xung cua xung kết thư tàm bế khá nào mình anh thư lựa đài xung bia xung nô ngọn chìm riệp su nhưng cả tờ tiềm đồng đó xóm thầy chong dương chong ban tơ tua vô ở vây để lo lo từ chữ lượng này à tuần đăng thà sầm pia phần man rồi biết còn đăng sầm khán ở chơi sầm pia sần lượng đai chico côn chôn chôn nè đập du du ta swarm sru lượng đai ở thôn phần man đây ban bị chia bộ ruột khmer dương phía tràn sầm pia hai nương thay bằng cấm cứ mình sao tê ở sao xóm tê nhóm cái này phía bị chia phía này ở sao xóm tê
Tại bởi ách nhận nhôm đó. Tạm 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 đạp cảm thi dương bên này cả đôi. Nè bàn lư nó bên cõi cả đôi. Cua ta bằng hạt bằng riêng tiền khuôn ánh. Hay nâng bằng hạt bằng riêng tiền khuôn trao sạch nhẽ nâng. Ôi miên rồi biếp xùm biếp hay nâng thay bằng cốm xóm rộng ở vinh mò. Rương bà năng sưu tê ọt lòng bạ tê. Bạn tế đôi nhận nhôm hay chỉ cứ thả sưu. Tớp nông khne thơ nâng tâu chỉ rương chú khôn ở linh tờ. Xùm biếp chôn cá lưu tay một chút lưng lưu có bắt sôn tờ. Chỉ rương sưu lưu tờ một chút lưu nông lưu lưu. Nè thay công đôi khne. Đã đai chụp tờ nông khluôn. Đã đai chụp tờ nông tâu tờ khluôn nông. Đăng thay công tiết mơ chú khôn ôi chú khôn. Hết ấy bàn dương ở rì. Các nhóm cả nam hạt nhập nâu. Miền cam vật thị ọp rộng xe là thuốc tam xa lá. Cứ nhóm cả nam hạt hiệu xa hạt vần điên gây nâng nè. Chia bật xếch. Mơ bỏng. Rồi nâu nó dương miền lộ miền rụp chùm lạ bình tử nâng á. Dương phai bỏng cốm ôi sớ mơ bỏng. Biếp thay bỏng cốm. Lốt. Rồi biếp xùm bia chạc. Rồi biếp xùm bia. Khni khnia tàu vinh tàu mò. Nhóm cả nam hạt hiệu riêng. Nâng riêng. Riêng ở miền nà bạp thì con lụi riêng tạm để khơi cái chè. Cái bịa cụ xóm. Cái riêng. Cái hào. Bong. Xua bong. Đó bê. Cha ôn. Đại thoái bê. Cha ôn. Bát ôn lượng đại thoái bê. Nè phùm dương ở đây bà sao. Hay chè. Chạp bê nụ mò. Bong để thuộc hào cuộn. À thuộc hào cuộn. Hòng hào mừng. À mừng. Thầy à mì mừng. Hòng đại thoái nữa. Cho được. Cứ ta quật thả bóng. Khiêm cả nam hạp bóng ôn đề mùi vậy. Chẳng bóng ôn. Hạp A chẳng. Chạp bên nốt móc. Tân liệt A nâng tròn. A có nâng trầm áp bờ. Ây dân mình mên A nâng chứ chứ mùa. Đội dương lượng muốn đại trong chứ mùa. Họ đội chứ mùa ấy. Chứ mùa thi nhớ. À thi nhớ. Sray ấp đó quá. Bà sray mì cứ thi nhớ. Mẹ mùa hẳn chẳng. Cứ hạm chẳng. Bọn chú mua hình chóng cứ hào mì đại thái. Bọn chú mua hình chóng hào A đại thái. Bà bảo hơi nâng sợi. Ở đây miền hào cụ xòm chẳng bàn dương riêng. Đói cái ca xe bá. Đó bốn dương ác tháng rương. Đồng lại ọt xòm rôm á. Để khi chông cả năng hiệp tiên mà xung cột gửi lấy. Nhìn nhôm. Bê bọn đồ bỏ hòa vầy mũi á. Tên đề sạch đài. Còn tên bê đồ bỏ nụ biên. Ất ôi đồng lầy. Pê bạch bóng sạch đài. Pê rồi bóng nó miết Ất ôi đồng lầy. Trong cả năng pháp hiệp quýnh. Bà chìa ruột thầy. Tiếng tôi tiếng thông. Nhân nhu mới. Thấy á. Tiếng tôi tiếng thông á. Trong cả năng pháp hiệp dây tờ rương. Sẽ lập bạn. Hay nâng. Rồi biếp sẽ lập bạn. Biếp nâng á. Thầy đạ mô cứ thả tuôn luôn. Thả mơ tao xong hơn đấy chứ nè. Tiếng. Tiếng thay bằng cùng. Thật tiếng. Tiếng thay bằng cùng. Nhưng mình lựa chọn cái. Mình lựa chọn cái. Đấy anh thấy nhận nhóm. Nhưng tao từ tu sửa cả bất á. Vì lúc. À vậy để phụ tự phụ đầy kháng. Cứ ca để xoay tìm bằng cuộn. Cứ bê nô. Bà ôn rồi bỏ. À tay tạ này dỗ rộn trái thay. Thả xin xin ở vạn trá. Cứ nè xoay dình lạ. Cuộn bán mó. Cô rộp bệnh vì nhiên là khát bọt nạ. Cô rộp bệnh sọp. Hơi cực thoại anh cống á. Dình lạ thoại anh cống á. Mơ tất. Khi thoại anh cống được biếm ná. Khó mê dương xưng thầy trong một chuyện mà chú hiểu. Thì hình là thoại bọt cống bàn đôi cuộn mà. Bọt trường hơi thoại bọt cống lần tuôn. Khá nông rương thay đáy miền. Ôi tình dây đó chút. Xùm bia. Cứ cực ra thoại anh cống lốt. Hãy tuôn phluôn nè. Khi ông cả năng hoa phép tự của. Hãy có bởi chịa phía xa. Khơi được biệt phai anh công thay nâng cứ sợ lạc. Hãy nâng cứ. Tâu bị khmer dương. Tâu chăm nâng chịa bỏ khmer dương. Vẫn thế. Nhi khmer dương trong phát lệch. Biệt phai anh công nâng hài. Bởi dây bì xe lập bạc. Bạm vinh. Dây bì lập bạc. Thay rôm mô chú cô. Bạm ấy cái đôi. Khi ông cả năng hoa phép tự. Thay rôm lập bạm chú cô. Ất tuôn phluôn đó là đi khmer dương. Ất đổi lập bạc. Lập băm bài ca, lập băm chun po, lập băm áp xa ra, lập băm xa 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 xa
thay đang chơi cô nam hoa phê ban trút vấn đề bị chạy mơ hay sát đợt bắn dương đi dương dương mình dây vô vô được sát bắn dương bắn té phổ phổ chạy bị dương té đó lão nương dương chưa mà cha phổ phổ nó giờ đứng chơi cô ở hơi nè té là bám dương nơi là bám dương nơi nó sẽ là bạ rồi ông tiết nè nó buông rồi ông chung là đấy từ kỳ và đờ hai từ lao từ ấy đây sai dương suy diêm bùng phát bùng bật cho đường đường trong cả năm mà phê riêng viên trai bị thiên bọn tích vấn đề trong bị chia âm pi ca sẹp cộng đường ai ở vậy để dương miền đường chẳng trong cả năm mà phê tôi bốn riêng riêng ở vậy cả đói cứ trâu ca trâu ca hạt trâu ca riêng trong bàn trong cả năm mà phê phê tập bố dương đạp ta cầm ngôi kì như bạp đông bì riêng đê riêng riêng chô riêng cuối nó ta sao chế bà bịa nâng ọp rộng côn chào thì sẽ đai cái này nâng để trong cả năm mà phê ai thả cật trong cái này về ọt rừng ọt nâng tế có dương sợ bài để dương bán chế à, cái này để kì ọt nông đai hồi dương có chi dương bật riêng được cả nẹp phùm nâng đai mấy con trâu gì bây giờ cần mọi gì à, thấy đấy anh đúng ạ đây là học riêng cứ bịa đề này gì đôi là o sụ cha tùm vơ đôi là o sụ cha đất cứ chia tùm vơ là bỏ bộ cua đất bộ cua sập bỏ đó để ban trường o plau mọi chứ thấy đấy bỏ sân này dương xem có bán nâu bộ cua chia bằng đất quật miền plau sầm đạp dương đó miền sạch đây sụp mòn cứ ở bánh hà thì vấn đề về này thì sẽ có trong một cuộc bị nên thật luôn ai sẽ có trong một cuộc bị ở tờ hai để bần to tàu bị ở tiết rồi đội con thay mấy nhá nè cái này có khi chúng ta phải hiệp này gì bị bật ai mười tiết để thuộc sẽ có một cuộc bị rồi có trong khôi trong bị ở ban xảy ra đi tốt mùi đi dễ cho tập thân ạ với xe lấy dường đi bên nó đi với chế dường rộp thạch dường ban tràn bìa vây đi dường riêng bìa vây đi dường án mà đó thân ạ với xe lấy á rồi khi ông cả năm hợp hiệp dường riêng anh là kỳ đó dường rộp rồi bàn lươn tích rồi dường vây riêng chả thật bên nó năm mà phép có chấp đam mơ tàu lơ mà phép nó không cùng trong chùa ru đã trong chùa ru chùm này không xong cùng có bán thì chùa ru xếp khúc chùi cùng chuông để bồ bịa vì tàu bông tàu bông thử ở dương tớ dương chùa ru nó lo bị rùa bị ta đam đào miền cô đào ấy cho ba luôn ọt bịa à, sờ ruột ọt à, là thua thì chắc bạn thua ở nước châu rùm đôi con thay đeo tờ có tháp rùm đào tam chào chào vì tờ bông chắc sắp đào tờ bàn đầy mùi dễ chào chào và giá hữu và tranh thiệt đó dưỡng đôi khăn nha đại khi ông cả năm hợp hiệp và chịa tha bộ cua bia cho mà là to nó bê để chọn chập trái bê để về chọn chập sẵn mà rưỡi cứ bê sầm rùm chắc cái việc tập bông đấy bộ quần tiền mê chú đó quật sầm rùm rồi biếm lắm coi dương mơ khó ở mùi để dễ tớ dương có mình bật tô tàu nè ná để tự thay dương mà mơ mình đăng về chè bọt bọt sọc thay thông bông được bỏ dương đồng bông cho chôn mó tranh bỏ kì nâng ai cứ chè ca xếp cộng đó thông đông được bỏ cả nàn mà phía bạc đại dương thuộc riêng sốt bây bọt bì kê tịnh tụ tam ấy à bọt tam sầm đầy tam về chà kê hơi dô mò ạ nó vuột luôn anh tàu tia chè đại sủng bia cà rốt chả tu bong bồn ấy chứ chứ phần té là về mọi đó là chùm chùm mùi cầm nóng pin tập bốn sầm đây lọ u u tốt chê là ní chê nô chê ní muốn bị chê tại mà nô nọc nong sủng cấm đời u u chê đó là chê đó là ban sát na chê mọ uất tung quang lộ quang chê uất uất dương đà plau khó mà là bạn đọc cho nằm nông ca sẽ có cực mơ
bạn tay dương tao căn cô dù hồ bằng dương mùi đó cho ba mẹ cứ tha âm pư tương lai na để chia tôi chờ rất dương công thơ khi ông cả năm mà phép mình ban chế bật tịch bảo mạng kê tê tê cú sổ tay nè để quân trô chuông như chẳng có khai tơ cho nè chế tam bụ tam mê chuông nâng tơ khai tơ cho nè để anh dây hòl bán tam mê chuông nâng tơ hay bì dương đắng có tà lọc rồi vinh tơ đôi con hay nâng chào chào mạnh chẳng đà nế cứ chế cơ lực mũi để cả năng cùng cha nhận nhôm nè tạm đán sạch đáp của ai thư ca có thả ca cộng chẳng châm nói mũi nhận nhôm là nhôm bàn nấu chật đó ha nấu chật bộ cua chật đợt đó nhôm hiệp cọ cả đá nhôm hiệp cọ cả đá bên và tôi chỉ dương cùng hồ chỉ cùng khá dương mình vua nó để kia phơi khá tay dương cọ cả đá mong trong cả nhôm hiệp thuộc đời chật kêu khang khang lập bay để chia sọc bỏ mẹ rom thà cọ cả đau ơi hey. Không chết còn đâu để men trận một tháng mà mẹ má từ ấy bộ cọt chơi lục kru giờ bộ cua chơi bẩn đất cà pia giờ nghe kinh chẳng đà cứ thế nè còn tay đang chỗ ba ta bộ giờ ngọn men phơi rương ấy không đang chỗ ba bộ bộ cua chơi bẩn đất chơi bộ cua phơi nấu rương sao chơi chắc ngọn men khai chứ ngọn men tao khai vậy tí pí bà sân nè nấu chơi mùi bộ cua pí pay vịnh đây pay lùi kế cả đây phải tàu vay kế cả đây phải cứ đó gọi phía rồi rọ đòi cài về trận này em thứ bảy nữa chẳng lùi kế cả đây phải à vay cả đây phải này dễ họ kế cả đây phải khó khăn ông xe là thua cả đây phải chẳng rập tàu đây phải đừng ở nè để đây phải nè xong để pay khai kỳ một thử bám chẳng miễn dịch đấy một bên này đó pe nhôm nó chạy đằng với nhá nhôm ở thon tuol tầm sao không ai dùng thật tầm đây tuol khu có bán cứt về một tranh kỳ hợp kỳ một đo bòn tích nhôm mới thu là hôi đôi đỏ cho ăn cò được bùng được chứ chẳng thu là hôi proi chẳng thật chẳng thưa ơi miền phía cọ đá à miền phía cọ đá à khi ông cả nam pha phía mình hè miền cái này nào xòm rộm á miền rừng mũi để mình mờ lồng bán hay có tàu tây dù một con nhựa nhọ bấm bê khi ông cả nam pha phía tờ má khi ông cả nam pha phía mình hiền à an trong thà tàu tuần này tuần miền sài gòn được hiệp chờ nè còn đâu tuần này bùi bờ rom tại còn thêm cả năm mà hiệp được sóng chẳng hỏi có miền ở được hiệp qua nông ca phải khai nông sao mà bàn mà đây bro hiệp bro không ai có bút sáng dương dây lên tôi bay chỉ cho cái sao hào giang nó có mình nông ngô bạc vay cặp chặt được sóng đài này thì bờ ai đang miền rừng đang chờ cả này nè bụi chó thò bay lùi ấy kế ôi chê lỗ xương đạn tại bụi chê mong chê mở và đâu tại đâu tại vay nữa rồi ngay khi nó mê chuông đấy của mẹ bóng san thì chia sợ tôi bông chọp ấy về khi ông cả năm hiện tờ rộp lên bay bay khai pram bật tê nè pram bật tê nó mê thật loại tam tê này mùi được tê khá giống tao là tam khai tam cồng mùi pi ấy chẳng ấy từng có miền thay có miền trong cả năm đã xưng thêm ong ai nhỉ ở thọ đội tàu Spain tì tăng năm thọ biểu chơi chơi rằng trong tàu Spain ong ai Spain tàu tàu món có ai tàu là món ông ấy mới phân tay mình nhiều cái năng lục nấu nấu tiền một tập tuồi nấu tiền nhân họ nấu cơm đẹp họ ăn là món dưỡng bệnh chỉ bị hay spy ở miền tàu suy tàu có
anh có miền địa nam một bel chung nó bel chung mà mày trong đọc ấy miền nhôm mình nè cột pro cột ở tia dương sơn à sài nở hết đây có chữ nâu từ lơ cái đuôn chẳng cột đâu cả nhôm đôi trẻ dụ hậu hậu ấy nó một bạn đang chìm chồn vào nó còn không đang thôi ca đó đây còn ạt cả thế ở chân tới bự lớn cứ lâu cái này thấy đời xe muối mà đầm nhôm cột nè rụng đàn chân phó mà hồ bà bài tự ấy tiền đôi chưa sao miên mẹ dưỡng phía chân co đảm bài đảm ấy tình tao với sổ dưỡng tao nè khác của nó chết mà hồ bà rộp á thế là đợi quật dù tao xuống đôi chùm nó đôi chìm sao chỉ bán khơi miền co miền ấy quật prạp môn đè thằng cả bài chế đam bài đam tự ấy thế tao tao nấu sổ kê dù chế đam bài này vô sổ kê hộp bài phong chẳng chạm bàn bê khá bự lắm anh à anh nâng xây thế cổ thu nhỉ chiệt cổ thu nhỉ chiệt thế nâng cứ đạ tự chô đó mà chàn nó chẳng đạ với pi bay sập rìa ta đạ tự chô tự một số về đi đội dương chồng mì chẳng anh à hay con ông nghe lên tóc phê bực hơi mà chàn đó chạy plau còn tàu thưa cá dưỡng lệ như ta anh thì chào tao tao ơi ậu tao trong về chuyện hạt men cà phê khai chụp bua cà đa từng thế mẹ rom thay men phep cọ cả đa ước bò dương mực bị sầu kê kê men peace from à nông peace in mind peace men son the phep plau chật bằng kê phong chẳng ắt ắt sao men phê khai ắt sao ấy thế cọ cả đa nhiên nhôm dùng biện cọ cả đa chẳng mai trong vật chuyện tha bởi nhiên nhôm ban xem cọ bộ cua chia để ban rồi nó bẩn đất đó nè để che đằng cọ cả đá nó nhổ mến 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 rừng lên sai thế cứ cọ cả đá con tay mình nghĩ cái này năng nô pro dương phải chọn mình sao rậu xem ba mà còn chẳng bàn không mũi để dịa và thiên là bọt mừng qua pi là bọt dương để che tro rừng cho nó bay mà ổ tè hò nắng đậm bay bằng hai pi phải cọ cả đá rư rương là trâm trâm mũi để tập xem cọ bộ của đợt bộ cua chia bản đất mình ban thưa ở hay khai mình ban thưa ở dương chư chăm mình ban thưa ở dương đê prui mình pra pia a sru pia a cọ pia ấy để khi nào mà phía ban bị chia bị khang đà mà hết tha chất rồi bỏ bộ cua bản đất thà tàu tư khẳng lách chia rương trầm tư đôi chân ấy về trà này nâng có bố pra thật tư khẳng lách hai nâng sự cam mà phía bởi cứ tàu tư khẳng lách bên trong vì ở miền chợ thả pol thả tư khẳng lạnh ở chợ thả tư khẳng lạnh tầm tráo hay một thả tư khẳng cờ thì đào bìa tầm vớ phơi thả tư khẳng cờ nó tê à cái này nâng mình miền chia bận đất tê đại dương mở khơi bù chú này đấy khmer chờ nó tàu chỉ khổ lên chẳng ta cột chê dương cột chê bờ sông cột chê bờ mát sông công bờ mát sa sna cột chuồn chli rồi cột thả ôi tê chợ là ó ôi tới chất là ó tự bay chế có là ó đây chế đôi chất là ó nhìn nhóm chế đôi chất là ó còn gì vô bịa bộ bột nâng mà bà lơ ông ở bàn xâm đầy bật thà chế bộ cuộc bía lăng than xua đôi cái chạp vô tự đá nâng cốt bà lơ hơi có thà bộ bột nâng xâm đầy bộ bột ở bàn xâm đầy chăng tê bộ bột ở bàn xâm đầy cho tê nông nông ở vạt nông nông phía sẽ to vạt ở bỏ hướng tình tiết nâng đoàn bịa nâng ngày đọt bịa mình cua tay đi á nè mình tay đi nè đọt tay nè ông đây nó có lấy nâng tay ông có trô sầm đây nè tay đi bộ cua tay đi còn tay ông sầm đây mình oi dương tay đi kê dân nhận nhôm về buồn bịa nó mấy ông sầm đây thay oi tay đi phong hay mấy cặp ông sầm đây thay mình oi tay đi phong tôi tay nhôm làm đàn xa riêng sâu từ bãi dù ở phía năng mình tế điên bộ cua là tầy sâu khó đầy sâu á này còn thế mệnh bằng bọn tế điên bộ cua là cua tế điên tập tâm sùa hãy đọc về vụ chuông trong khi nè bởi lơ mua bởi cách bụt đất ca để chọn chuồn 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 chu
quất tận dây tha bỏ ong sầm đai tha chê bỏ cua cua chê lang than su đôi chập đã và bỏ ong đây chê phổ hay mày ở bỏ ong tờ ong dạ tha việt tí tha cà rầy dạ tha cà rầy tờ tha việt tí bỏ ong sầm đai cứ này dì bịa cái này nữa bỏ ong này dì dì nhận nhô đáp bịa nâng ban bỏ ong sầm đai này dì đem ná tờ tha quất phơ đem nào tha quật phơ tầm ná ta tha quật này dễ cứ sầm đài thêm nông các bạn bảo ông mình đang kê kê phổ nè hay ta tha bảo ông sầm đài thay chê kê chê bộ quà cù chê loang than xua đôi chạm vô tật đạn dạ tha cà rây dạ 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 tha cà rây dạ tha việt tì dạ tha việt tì dạ tha cà rây tầm ná dê tầm ná tầm nó tầm ná dê tầm nó còn dê ở lớp đang được thơ nhân dụng dụng mà rồi hai bọn ông đang sầm đây rồi bọn ông đang chê phòng mách cơ tao bọn ông tha chê bộ cua cua chê tao than su chạp vô tao đã bọn ông đang chê kê phòng bọn ông mình đang sầm dưới mình đang sầm đây hết có bọn ông đang chê nàng đà mình đang prap chê chê tê hai bọn ông có bọn ông đang chê đà mách cơ bụi chua chồng hai quật trong môn bằng cách bụt đại ca quật trong một plan chuẩn chli ôi bụt sạch nà sôn tật mua bằng cách bịa bật bịa đam kênh chắc vô tôi dây chọc tiệt đó nè.